A propositu, io stavo andando a mangiare, che fai? Resti con me? Grazie, vorrei, ma non... Hai ragione, veramente, sto cucinando cose pesanti per te. Ma perché, che preparò? Tuppateddi cô sucu. Tuppateddi cô sucu? Sì, ci misi mintuccia, ci misi peperoncinu e oliu abbondante. Un amore. È tanto tempo che non le mangio. Sai che facciamo? Andiamo a mangiare. Sì, vero, ma chi sugnu felice! Capito che oggi mi stai facendo felice veramente, sta cosa parliamo di tante cose, abbiamo tante cose da raccontarci. Sì. Da tanto tempo che non ti vedo, e allora io ora poco tutto in una volta. Entra, entra, cioè, avanti, entra.